Кушаука районы бөтөнләй. Мин ҡыҙыма бер ҡасан да хыянат иткәнем юҡ. Төшөнәңме? Бер ҡасан да. Бына мин профессиональный хоккеист. КХЛ-да уйнайым. Кунашаковская хоккейная лига. Ә һин бит йәш кейәү, аңлайһыңмы? Йәш кейәү. Ҡурҡып ҡына йөрөйөм, шулай итеп ҡына. Ҡурҡып ҡына йөрөйөм, бер нәмәне яңылыш эшләп ҡуймайым. Шуға күрә ҡәйнәмдең һәр һүҙҙәре миңә былай тип яңғырай. Was ist los? Was ist los? Du hast ein Problem? Du hast ein Problem? Nimmst du ein Lavendel und arbeiten schneller, Schweiner, schneller, schneller, schneller! Мин уже өс ел бишенсе декабрь остановкаһында эшләйем. Главный, әмәкте һындырмаһындар. Кис буйы Шаятты Арсен Мухаммедьянов, Фархат Гайнетдинов, Ильдар Хуснутдинов, Иршат Ибрагимов, Азат Низамутдинов, Фидан Кәкре Мухаммедов, Минең исемем Илгиз Хәмитов. Килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Сейчас совхоза нет, но кадры остались.